Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jadi hari ini kita mulai dengan syarahan kita atau tazkirah kita yang pertama tentang jiwa. Ini jiwa satu. Nah, kalian harus ingat, saya dapat ini ilmu tahun 1978 dan lalu saya terus dalam keadaan asal dan duduk di dalam alam sakinah sehingga 1990 sebelum saya diberi tugasan untuk menyampaikan ilmu. Selama 12 tahun di alam sakinah, saya sentiasa bisa keluar dari jasad saya, jiwa saya. Kalau orang Inggris berkata OBE, out of body experience, senang saja keluar selama dekat 12 tahun lebih. Sebelum pergi Hajj jumpa Rasulullah SAW secara ruh dan diberi tugasan untuk mengajar ini ilmu. Kalian tahu saya 6 hari saya enggak mau karena saya tahu berat perkara ini ya, tapi akhirnya jalankan juga ya. Jadi 12 tahun saya OBE dengan mudah, tak ada masalah. Kalau kalian baca David Morehouse di internet, bagaimana dia mengatakan mudah kerana dia mengalaminya melalui operasi di hospital. Dia ditembak di Iraq dan selepas operasi yang besar, dia dapati senang dia keluar. Jiwanya keluar daripada jasadnya, begitu juga saya, 12 tahun. Jadi yang saya mau sampaikan pada kalian ini ialah pengalaman kerohanian saya. Saya share, saya sampaikan kepada kalian. Ini adalah pengalaman kerohanian saya dan saya menceritakan pengalaman ini dan juga di mana bisa saya dapat dalil-dalil membantunya saya bagi kalian. Maka susah kalian mau cari satu buku yang ada berkenaan ini. Juga di agama-agama lain pun enggak ada sepenuhnya seperti yang alhamdulillah saya sampaikan ini. Ya, jadi saya daripada permulaan, dari permulaan saya nak tegaskan inilah pengalaman ilmu, ada pengetahuan dari pengalaman kerohanian saya. Ya. Dan tentunya tidak boleh dapat, tidak dijumpai, saya sudah cari dalam agama kita ataupun di luar, tidak sepenuh yang apa saya mau sampaikan. Dan ini adalah permulaan jiwa satu. Jadi hari ini tazkirah ini lebih menyeluruh, belum masuk mendalam. InsyaAllah jiwa kedua, jiwa ketiga itu kita masuk lebih mendalam tentang perkara ini. Tapi ini hanya hari ini hanya satu saran yang menyeluruh. Jadi insyaAllah, jadi semua saya nak kalian ingat, fahamkan, ini adalah dari pengalaman kerohanian saya. Itu yang
Allah berfirman, bila mereka bertanya tentang roh, katakan roh itu urusanku, dan hanya sedikit yang diberi pengetahuan. Jadi saya yang sedikit itu yang diberi pengetahuan, dan saya sampaikan pengetahuan itu kepada kalian. Walaupun sedikit, tapi 12 tahun. 12 tahun. Sehingga bila saya letak pengalaman ini di YouTube, datang sekumpulan penganut Buddha berjumpa saya, bertanya, bagaimana kamu boleh sampai ke mata ketiga? Jadi kita duduk dan kalau orang putih kata compare notes lah, bertukar-tukar pandangan, dan saya faham cara dia. Dia mengosongkan mindah dia serta mensucikan dengan kekosongan. Saya mengkosongkan mindah saya dengan mengingat ya Allah yang tak boleh dirupakan, tak boleh diumpamakan. Tapi mindah tetap bersih. Ya. Jadi mata ketiga ini atau mata ketiga ataupun kasyaf. Kasyaf ni lain, nanti kita tengok. Kedua-duanya bisa diperolehi oleh yang bukan Islam. Jadi tidak semestinya kalian bisa OBE, out of body experience, kasyaf atau terbuka mata ketiga, kalian sudah sampai satu taraf kerohanian yang tinggi, tidak, ataupun keimanan yang tinggi, tidak, belum lagi. Ini hanya satu sampingan, orang putih kata accidental, satu sampingan, tidak memberi atau menunjukkan bahawa kalian ini benar-benar seseorang yang sangat tinggi kerohaniannya ataupun imannya. Tidak semestinya. Keimanan itu saya sudah ajar dalam bagian ibadah, zikrullah, salat fardu, dan dibantu dengan salat dengan ibadah sunnah. Itu. Jadi ini hari saya sampaikan kerana kalian adalah sahabat saya. Dan saya enggak mau kalau saya enggak ada, bila ditanya tentang ini kalian enggak tahu, maka agama-agama lain akan memandang rendah kepada kalian. Enggak ada ini ilmu, mereka bisa ada, kalian enggak ada, kita orang Islam. Jadi sebagai sahabat saya sampaikan ilmu, fahamkan, dan kita tidak akan rasa susah hati bila-bila masa lain agama mau duduk semeja dengan kita untuk berbicara tentang ini. Karena awaluddin ma'rifatullah dibawa oleh setiap Nabi sehingga Rasulullah SAW, Nabi yang penghabisan. Jadi mereka pun tahu tasawuf jalan Nabi-Nabi. Mereka pun tahu lebih kurang tentang mata ketiga, kasyaf dan sebagainya. Tapi kalau kalian sebagai sahabat saya ada ini ilmu, mereka akan menghormati kita, tidak mentertawakan kita dalam diam. Yang kita ini daif dari segi kerohanian, hanya tahu tentang hukum hakam dari segi kerohanian seperti padang pasir kosong. Jadi inilah Allah berfirman, kalau mereka tanya tentang roh, katakan roh itu urusanku,
hanya sedikit yang diberi, yang tahu atau sedikit yang diberi ilmu ini. Jadi malam ini insyaAllah saya sampaikan dan seterusnya, malam dan seterusnya saya akan sampaikan ilmu kerohanian ini, yaitu jiwa satu. Kalian lihat gambar ini, kalian lihat jasad dan nyawa yang terbaring, mata, akal, telinga, dan lihat itu roh yang duduk di sebelah. Roh, penglihatan, pendengaran, hati batin, hati ataupun hati batin, bukan hati yang kalian makan di di warung-warung. Saya mau nasi, mau limpa, mau hati, mau ikan, itu bukan hati itu. Ini hati batin. Inilah hati batin ini, ataupun saya katakan minda. Hati batin bagi saya katakan minda, penglihatan dan pendengaran. Tapi Allah menggunakan hati kerana dia mahu kita faham dia 3 serangkai. Bila kata hati itu dia terkait dengan penglihatan dan pendengaran. Ini 3 tidak bercerai, 3 serangkai. Jadi kalau kita katakan minda, maksudnya termasuklah penglihatan dan pendengaran, dia melekat. Nanti saya akan tunjuk gambarnya, penglihatan dan pendengaran. Jadi saya tengok saya. Penglihatan, pendengaran, dan ini minda ini adalah hati. Hati itu penglihatan, minda, pendengaran. Dia 3 serangkai. Bila kata hati, 3 serangkai. 3 serangkai. Balik semula. Jadi kita tengok ni. Jiwa tu inilah. Hati, dia 3 serangkai. Dan dia bersambung dengan roh, dia bercantum dengan roh. Jadi hati bersambung dengan roh menjadi jiwa. Tapi hati atau minda bercerai dengan roh. Dia ada 2 komponen, 2 anggota. Tapi bila dia bersambung, dia menjadi satu, dinamakan jiwa. Jadi minda, bila saya kata minda berarti hati, penglihatan dan pendengaran, 3 serangkai. Hati pun saya kata hati ataupun minda sama maknanya, 3 serangkai, dia tidak bercerai. Jadi saya katakan cantuman minda dan roh menjadi jiwa. Jadi ingat, bila jiwa termasuk, ini 2 bersambung, bercantum menjadi satu. Kalau dia bercerai, dia minda atau hati dengan roh, 2. Bila dia bersambung, bersatu, dia menjadi jiwa. Jiwa. Kalau bahasa orang putih, jiwa itu spirit. Minda itu mind, dan roh itu soul. The mind and the soul combine, become spirit. Itu dah bahasa orang putih lah. Jadi kita tengok di sini, Allah berfirman, roh, nampak ini ayat berkenaan jiwa. Roh, aku meniup padanya roh ciptaanku. Roh ciptaanku. Jadi di sini tengok. Roh ciptaanku. Ciptaan. Roh dijadikan. Dia tidak dilahirkan. Dia dicipta. Bila kita cipta sesuatu, produk, dia bila-bila masa begitulah. Jadi roh ni diciptakan dan diciptakan umur 33. Dan dia begitulah 33 bila masa pun 33. Jadi ku tiupkan rohku.
ruh ciptaanku. Kutiupkan ruh ciptaanku. Dan dengan itu Allah lepas itu mengurniakan, memberi pendengaran dan penglihatan serta hati nafsu, 3 serangkai. Dan serta pendengaran dan penglihatan serta hati, ini 3 serangkai. Ini 3 serangkai bercantum dengan roh menjadi jiwa. Tapi lihat itu, dia mengurniakan pendengaran, penglihatan serta hati. Kenapa dia tidak cakap kefahaman? Kenapa mesti cakap hati? Pendengaran, penglihatan serta kefahaman. Kenapa tidak cakap hati atau sekarang dikatakan minda atau akal? Kenapa pendengaran, penglihatan dan hati bukan kefahaman? Karena pendengaran, penglihatan ini melekat dengan hati, dan hati itu adalah seperti wadah, seperti satu mangkuk atau cawan atau receptacle dalam bahasa orang putih. Dan dia kosong. Kosong. Cuma melekat pada dia pendengaran, penglihatan, dan dia kosong. Kerana dia kosong itu, dia, dalam kita masukkan ingatan Allah menjadi suci. Suci dan bersih. Bila kita masukkan yang bukan-bukan, hati yang kosong tu menjadi kotor, busuk, dan hitam legam. Jadi di sini saya tekankan, itu pasal dia mengatakan aku mengurniakan pendengaran, penglihatan serta hati. Hati itu suatu wadah yang melekat pada dia pendengaran dan penglihatan. Jadi kita tengok di sini balik gambar ini. Kita tengok ni. Itu penglihatan, pendengaran, dan ni wadah. Minda ni seperti wadah macam mangkuk bulat, mangkuk bulat, wadah. Ini kita akan meneliti lagi lebih dalam tentang wadah. Dia sesuatu yang kosong, yang menadah masuknya sesuatu. Kalau kita katakan dia seperti personal komputer, komputer pribadi atau laptop yang menunggu dia punya software. Jadi Allah beri pendengaran, penglihatan, dia tidak cakap kefahaman atau fikiran, tidak. Dia kata hati. Kenapa dia kata hati? Untuk menekankan satu wadah yang kosong, yang menunggu, menerima sesuatu, kemasukan sesuatu. Nah, hari ini kita akan masuk lebih dalam tentang itu. Tapi apa itu jiwa? Itulah roh bercantum dengan minda atau dengan hati. Tapi kita tahu bila kata hati atau minda, dia 3 serangkai. Kerana penglihatan dan pengenaran itu melekat. Dan kita tengok di sini, Allah menggunakan pendengaran dan penglihatan. Dia tidak gunakan telinga dan mata. Tidak. Dia gunakan pendengaran dan penglihatan. Kita tengok sini jasad ni kita nampak ni mata, telinga, akal. Dan sini hati, batin iaitu minda, penglihatan, pendengaran. Jadi saya dah hujah tentang hati batin ini, iaitu minda, dia adalah satu wadah. Penglihatan dan pendengaran ni dia melekat pada minda. Allah tidak menggunakan telinga ataupun mata. Jadi kalau kalian faham, kalian yang mendengar tazkirah saya ini dan melihat nota yang ada di laptop ini,
sebenarnya yang melihat itu yang jiwa kalian, bukan jasad kalian. Jasad kalian tu macam mata tu macam terowong di mana, atau teropong di mana penglihatan jiwa tu melihat menerusi teropong. Jadi teropong tu mata. Telinga begitu juga, satu macam terowong. Jiwa mendengar terowong itu, menerusi terowong itu. Jadi pendengaran jiwa tu tak pernah rosak, kekal. Yang rosak itu terowong, telinga. Jadi bila dioperasi, telinga tu betul bisa mendengar semula. Begitu juga penglihatan, jiwa tidak rosak. Yang rosak mata. Bila dioperasi, mata dibetulkan, terowong tu dibetulkan, penglihatan balik semula. Begitu juga hati batin atau minda tidak rosak. Yang rosak akal. Bukan ni apa, otak. Itu itu bukan akal, itu otak. Yang itu kena betul sikit. Otak, saya betulkan dulu. Otak, O-T-A-K, otak. Jadi yang rosak tu otak. Hati batin tidak pernah rosak. Jadi kadang-kali orang yang otak dia rosak bisa dibaiki, ditolong dengan diberi makan obat. Bila makan obat, dia bisa berfikir waras. Tapi selalu dia mesti makan obat supaya bisa berfikiran waras. Kalau tidak dikatakan schizophrenia, saya tidak silap lah. Jadi tengok ayat tu, hati, penglihatan, pendengaran. Allah dalam ayat ni menyatakan tentang kerohanian, anggota kerohanian, penglihatan, pendengaran, hati. Jadi hati itu mesti juga tengok dari sudut kerohanian. Kita tak boleh kata, hati dalam dada. Bukan. Kalau itu Allah nak tulis, Allah akan tulis telinga, mata dan hati. Tidak. Dia tulis, difirmankan penglihatan, pendengaran ini kerohanian. Dan hati juga kerohanian. Jadi yang dikatakan hati itu hati batin. Kamu lihat ni, kalian lihat ini gambar. Jelas yang terbaring terbujur jasad. Mana bisa memikir? Mana bisa memandang, memikir? Tapi roh itu yang melihat dan memikir. Ya. Jadi hati itu yang dikata melihat, memikir, memahami, itu hati batin. Mereka kata hati itu hati batin. Hati batin. Jadi kalau jiwa terkeluar, orang itu koma, tidak sedarkan dirinya, ataupun tidur atau koma. Dia nggak bisa berpikir, nggak bisa melihat, nggak bisa mendengar. Kerana jiwa itu sudah keluar. Jiwa itu sudah keluar. Jadi ayat itu tadi yang Allah Ta'ala beri tadi. Pendengaran, penglihatan dan hati ini dari sudut kerohanian ketiga-tiganya. Bukan telinga, mata dan hati di dada. Jadi fahamkan itu, ya, makna tiga serangkai itu. Dan kita tengok hati batin ataupun minda, tiga serangkai. Ini dia. Bila saya katakan hati atau minda, maka kalian mesti ingat dia tiga serangkai. Mata dan telinga. Mana pendengaran, penglihatan itu melekat dengan minda, tidak lari. Kalau kalian tengok roh ini, bila dia keluar, dia bisa melihat dan bisa mendengar. Jadi kalau kalian pernah OBE,
out of body experience atau wisata jiwa. Kalian tahu yang berfikir, yang mendengar dan melihat adalah roh, jiwa, bukan yang terbaring ini. Terbaring. Pasal Allah berfirman, aku mengurniakan pendengaran, penglihatan serta hati. Kalau perhatikan ini ayat dengan mendalam, kalian akan sedar hanya yang melekat pada hati atau pemindah adalah pendengaran dan penglihatan. Yang lain tidak. Seperti rasa, kuasa, kekuatan, ingatan, memory, macam-macam lagi lah, ilmu. Selain dari ini dua, lain itu dimasukkan ke dalam minda, wadah. Jadi kita akan tengok lebih mendalam. Itu Allah, aku mengajak ilmu kepada manusia, ilmu yang tidak diketahui mereka, ikrar. Itu ilmu dimasukkan dalam minda. Rasa dimasukkan dalam minda. Kekuatan kita nak angkat tahu, aku tahu tak boleh. Jadi kefahaman itu semua dimasukkan dalam minda. Ingatan, memory. Dan ini boleh lari, boleh hilang. Pendengaran dan penglihatan tidak lari, tetap ada dengan minda. Yang lain pisah, dari Allah dia datang, kepada Allah dia kembali. Mereka itu semua ciptaan. Ciptaan termasuk juga pendengaran, penglihatan dan hati, cuma ini ciptaan tiga serangkai. Yang lain semua dimasukkan dalam hati. Ini kita akan tengok lebih mendalam dalam jiwa kedua dan seterusnya tentang minda. Jadi kita lihat ni, dia tiga serangkai. Minda, penglihatan, pendengaran, ini kerohanian. Hati itu kerohanian. Jadi kita tengok, selalu cakap naik, itulah. Kita naikkan penglihatan kita. Itu penglihatan batin atau mata hati atau penglihatan batin atau mata batin, kita naikkan. Mata yang kasar itu tertutup, mata itu ternaik. Dari tiga serangkai. Dan kita tengok bila kita keluar, jiwa kita keluar, ini jiwa, kita lihat diri kita terbaring di katil, kita melihatnya, kita mendengar, mungkin kita punya jasad ada bunyi dengkur. Kita boleh mendengar dan kita faham, jasadku di sana tengah tidur, kan? Tapi jasad tu walaupun ada mata, ada telinga, ada otak, enggak bisa buat apa-apa ya. Jadi bila kita kata tiga serangkai, itu dia. Jadi apa macam boleh berlaku kasyaf. Jadi kita yang mata tu penglihatan. Aku beri penglihatan. Jadi penglihatan tu dari segi kerohanian. Itulah mata batin atau mata hati. Ini yang kita tunjuk ni. Ini mata batin atau mata hati ni. Ini dia sentiasa terbuka. Dia tidak tertutup seperti telinga juga sentiasa mendengar. Mata hati juga sentiasa terbuka. Kalau tidak dihijab, kita boleh lihat yang gaib. Jadi Allah
hijabkan. Jadi kita tidak nampak. Tapi kalau kalian ingat firman Allah yang kita selalu katakan, maka aku angkatkan hijab dari matamu dan matamu sekarang menjadi tajam. Itu kalau kita pakai di sini, makna mata hati itu dihijab. Bila mata hati itu hijab itu diangkat, tengok mata hati itu bisa melihat yang gaib. Ini dikatakan kasyaf. Tapi kasyaf ini, dia hanya melihat menerusi terowong mata biasa. Menerusi terowong mata biasa. Ini kasyaf. Dia di sebalik, di belakang mata biasa. Bila kasyaf, dia melihat menerusi terowong mata biasa. Mata biasa. Jadi, dia tak boleh tengok ke belakang. Hanya ke depan. Kasyaf tu hanya boleh melihat di depan dia. Dia tak boleh melihat di belakang. Kasyaf. Kerana hijab ni terangkat. Tapi bila hijab tertutup, dia tak nampak. Terbuka, dia nampak. Tertutup, dia tak nampak. Macam mana saya punya drawing, bagus tak? Jadi, selalunya kita terhijablah. Tapi bila dia terangkat, kita bisa melihat yang gaib. Dan ini kadang-kali berlaku bila kita punya radio wave, gelombang kita, gelombang radio kita seimbang dengan alam yang gaib. Bila kita radio wave atau seimbang, maka hijab itu terangkat. Pasal dia di lain lantai. Kita di lain lantai. Macam kita mau buka radio Indonesia, dia di lain gelombang. Singapura di lain gelombang. Begitu juga mengikut fahaman sains, yang gaib ni di lain gelombang, kita di lain gelombang. Bila radio wave atau gelombang ni bersambung, kita bisa melihat dia. Itu bila bersambung ataupun tak secara langsung dia ketemu, hijab terangkat dan kita bisa melihat dia. Tetapi kalau kita tengok contoh Zulkarnain, dia menerusi wormhole, dia pergi ke 3 bumi di angkasa lepas. Bumi pertama, dia lihat matahari terbenam di lumpur. Di situ ada penghuni di bumi itu. Inilah syaitan-syaitan yang setelah dihalau daripada syurga, mereka menduduki bumi-bumi di atas ini. Begitu juga di bumi kedua, juga menerusi wormhole. Dalam Al-Quran dikata jalan sesuatu, wormhole. Maka Zulkarnain pergi ke bumi kedua. Yang dilihat penghuni-penghuninya tidak terlepas dari cahaya matahari. Mungkin ada 5 ke 6 matahari. Wallahualam, tapi tidak terlepas. Penghuni-penghuni ini pun adalah syaitan-syaitan yang dihalau daripada syurga dan mendiami syurga-syurga bumi-bumi di atas. Begitu juga bumi yang ketiga, Zulkarnain pergi, di situ ada Jud Ma'jud dan dia membina pagar-pagar temaga untuk menyelamatkan penghuni-penghuni yang diserang oleh Jud Ma'jud. Jud Ma'jud pun syaitan, yang penghuni-penghuni syaitan tapi lain bangsa mungkin. Dan kita dalam 3 bumi ini, bukan saja Zulkarnain
dapat melihat mereka yang gaib, berarti gelombang radio dia sama dengan gelombang kita bila kita naik atas, gelombang radio wave kita atau gelombang kita dengan dia, dengan yang gaib sama, dia kita bisa melihatnya di atas. Kedua, tidak dikatakan Zulkarnain memerlukan oksigen. Berarti di bumi-bumi ini ada oksigen. Dan ingat Rasulullah bersabda, syaitan-syaitan itu 9 mereka satu manusia. Jadi dia tu lebih ramai daripada 9 mereka satu kita. Jadi bumi-bumi di atas banyak mereka yang di atas. Jadi bila kita sampai di atas, gelombang kita bisa melihat kasyaf sesuatu yang tersembunyi. Begitu juga di dunia, kalau gelombang kita masuk, boleh synchronize dan disamakan dengan gelombang yang gaib. Seperti kita tengok Abu Bakar dan Umar. Sayyidina Abu Bakar, dia melihat isterinya yang mengandung kerana dia kasyaf, dia tahu bayi perempuan. Dia beritahu bayi perempuan. Sayyidina Umar semasa khutbah, dia menjerit, Syariah, Syariah, kembali ke bukit, kembali ke bukit. Masa itu askar Islam tengah berperang dan mengalami kekalahan, bukan kekalahan, mengalami teruklah, diserang oleh kaum Quraisy atau kaum kafirun. Jadi Sayyidina Umar nampak, dia di Madinah, dia nampak. Dan dia tahu hanya Syariah itu ketua askar Islam boleh menyelamatkan askar-askar Islam dari ditewas, balik kembali ke bukit. Maka dia yang sedang khutbah itu di Madinah, dia menjerit, Syariah, Syariah, ke bukit, ke bukit. Dan Syariah di medan perang mendengar. Itu dia synchronize. Pendengaran Syariah, pendengaran dia yang batin itu synchronize dengan Sayyidina Umar punya itu suara synchronize. Dia dengar dan dia kembali ke bukit dan menyelamatkan mereka selamat. Ini kasyaf. Kasyaf hanya melihat melalui terowong mata. Ingat, enggak bisa melihat sekelilingnya, hanya depan. Mata ketiga lain. Mata ketiga dia terbuka satu jendela atau satu pintu terbuka di antara kedua mata. Terbuka. Kan? Bila terbuka akan terkeluar roh. Roh kita tu mikro, kecil. Dia boleh berkembang, dia boleh jadi kecil, mikro. Maka terkeluar roh. Di sini yang kaum Buddhis jumpa saya, bertanya macam mana kau boleh sampai ke peringkat ini. You tengok, ini gambar di YouTube, you tengok roh tu saya pakaikan songkok, pakai baju kurung. Kalau you tengok mereka punya ilustrasi, tak ada baju kurung, tak ada songkok. Saya sengaja taruh ini. Dan saya jumpa, saya kenapa, macam mana boleh sampai, saya faham sampai sini. Ini mata ketiga. Terbuka ini, terkeluar roh. Bila terkeluar roh, minda tidak terikat pada roh. Bila minda tidak terikat pada roh, kan, mata hati ni, mata yang melekat pada minda ni, boleh berputar
tengok sekeliling kita. Ini beza dengan kasyaf. Jadi bila terbuka mata ketiga, terbuka ni mata, ni jendela ni, terkeluar roh, maka minda bebas daripada roh. Maka minda yang melekat atau penglihatan dan pendengaran boleh berputar ni. Berputar tu mata hati kita ni yang melekat pada minda boleh berputar, melihat belakang, depan, kiri, kanan, dan juga boleh mendengar sesiapa berkata atau dalam hati mereka berbisik. Bila orang tu dekat dengan dia, dia bisa mendengar. Itu bezanya mata ketiga. Kita akan masuk lagi sekejap lebih dalam. Bagai ini boleh berlaku ialah bagi kita disebut nama Allah gementarlah. Kita bergegah kerana rasa jalalnya Allah. Maka dengan itu terbukalah kita punya mata ketiga. Itu pasal ini untuk maintenance, untuk bertahan, bukan senang. Kita mesti mau sentiasa bergegar. Bukan senang nak tiap-tiap kali nak mata ketiga. Kita mesti ingat Allah, rasakan kewujudan dia. Bergegar, air mata. Itu yang saya lalui. Maka mata ketiga terbuka, roh terkeluar, minda boleh berpusing di dalam kita punya otak. Boleh berpusing, boleh melihat sekeliling dan mendengar apa juga bisikan hati mereka yang dekat dengan kita pada masa itu. Dan lebih cepat cara kita daripada cara yang bukan Islam. Mereka mau kosong sampai satu peringkat bertahun-tahun dia sampai ke peringkat ini. Kita tidak payah. Kita kalau dikatakan kita sudah ihsan. Kita sudah melihat Allah, Allah melihat kita, kita sudah tahu. Dan bila kita sedar, dengan sebenar sedar kewujudan dia itu yang buat kita melihat kebenaran, kita bergegar dan menangis. Kegegaran itu tidak berhenti, itu yang membuat mata ketiga terbuka. Itu saya punya pengalaman semasa dalam alam sakinah. Bergegar, nangis sampai berbulan. Selalu nangis. Sekarang pun saya pun selalu nangis. Jadi gegaran itu bergegar sampai terbuka mata ketiga. InsyaAllah. Jadi bezanya kasyaf dengan mata ketiga. Kasyaf melihat menerusi terowong mata, kedua mata. Mata ketiga boleh melihat sekeliling dan mendengar juga bisikan hati orang yang dekat padanya pada masa itu. Bisikan hati. Kasyaf tak boleh. Bezalah. Dan cara kasyaf itu menunggu gelombang masa atau gelombang radio wave yang boleh synchronize, boleh sama dengan gelombang yang gaib, baru kita kasyaf. Dari segi mata ketiga tak perlu. Terbuka jendela di dahi kita tu ataupun pintu di dahi kita tu, maka mata kita atau penglihatan kita yang melekat pada minda bisa berputar 360 degree melihat sekeliling. Dan harap difahamkan minda ini ataupun hati tiga serangkai ini adalah anggota bebas. Saya beri contoh, saya kadang-kali bila keluar jiwa,
saya duduk di awan. Sesudah duduk di awan, saya suruh, saya boleh lihat jasad saya terbaring di katil di Singapura. Bisa lihat. Tidak terhijab. Bisa lihat. Maka saya berkata pada Minda, balik kepada jasad yang terbaring di Singapura. Saya di awan, saya berjiwa dia. Maka minda saya kembali kepada jasad saya yang terbaring di Singapura di atas katil. Dan bila minda saya kembali kepada jasad, saya dapat melihat roh saya duduk di awan. Nampak roh saya duduk di awan, tidak terhijab. Sesudah itu minda berkata balik pada roh. Maka minda balik pada roh, menjadi jiwa, dan sekarang lihat jasad terbaring di katil di Singapura. Jadi saya ulang lagi, pulang balik. Justru saya faham yang minda ini adalah anggota bebas. Dia tak melekat pada roh secara tetap, tidak. Dan mengikut Nabi Isa AS, bila orang itu pingsan kerana takut, minda dia lari daripada jasad dia. Meninggalkan jasad dia, maka dia pingsan. Jadi, minda ini adalah anggota bebas. Kadang-kadang kita hayal, kita boleh sampai ke tempat-tempat yang kita mau pergi. Dan bila orang kata, hei, kita terperanjat. Itu minda masuk balik. Kan? Engkau ni hayal saya. Angan-angan saya. Sampai bila ditegur kita terperanjat. Kan? Pasal minda masuk balik. Minda dah pergi jauh. Masuk balik. Jadi, dosa itu, kalau kita tidak khusyuk, kita baca Al-Quran, kita baca ni. Tapi minda ke lain. Kalau tidak khusyuk, kamu baca tapi minda ke soal lain. Tidak khusyuk, kalau salat, minda ke lain. Karena minda ni anggota bebas. Anggota bebas. Okay. Itu pasal saya, kalau saya dulu pada sahabat-sahabat dulu yang di Singapura dulu dan yang sudah yang lain yang datang ke Singapura, saya sudah ajak cara ini, tapi kalian pun saya sudah ajak. Saya kata naik. Itu kita melihat mata hati kita naik ke atas. Kita mata hati boleh naik ke atas. Saya kata turun, mata hati kita turun. So, mata hati ingat, ini melekat dengan minda. Dia boleh naik, saya kata naik, NST naik. Belakang tu saya kata turun, boleh turun. Tengok ke bawah turun, tapi mata tetap tutup. Kan? Naik, turun. Dan naik, turun. Ini naik, turun. Belakang saya boleh kata awak boleh, kalian boleh cuba ni, minda tengok ke kanan. Kalian tutup mata, tengok ke kanan. Minda atau mata hati tengok ke kiri. Mata hati tengok ke kanan. Mata hati tengok ke kiri. Tutup mata, kalian ikut. Mata hati tengok ke depan. Tengok ke depan. Jadi, kalian bisa, mata hati ini yang melekat pada minda, bisa tengok ke atas. Tengok ke kanan,
tengok ke kiri, bisa. Ya. Tapi yang jadi masalah, mata hati tengok ke belakang. Mana kamu kena pusingkan minda itu atau mata hati itu pusing dan tengok ke belakang. Mata hati tengok ke belakang. Kalau nggak bisa, kamu letak tangan di belakang kepala kamu, lihat begitu, dan lihat pada tangan itu, tutup mata dan lihat. Dia taruh tangan di belakang, di leher kamu itu, dan tengok pada tangan kamu. Dan sekarang kamu pusingkan mata hati itu ke kanan, ke depan, ke kiri, ke belakang, ke kanan, ke depan, ke kiri, ke belakang, ke kanan, ke kiri, ke belakang, ke kanan, ke depan, ke kiri, ke belakang. Kamu melihat mata itu berpusing. Dia tidak tetap, dia boleh berpusing. Ya, sendiri boleh buatlah. Kalau mau nanti minta beritahu dengan Bayu, kita akan khususkan satu kuliahnya untuk itu dan lain-lain. Tadi di rumah coba tutup mata, mata hati tengok ke depan, ke belakang, ke kiri, ke kanan. Apakah pusingkan laju ke depan, ke kiri, ke belakang, ke kanan, ke depan, ke kiri, ke belakang, ke kanan, pusing. Boleh rasa dia berputar. Jadi kita boleh lihat mata hati ini dia anggota bebas. Okay? Dan selain daripada itu, kalian boleh di rumah tutup mata, kita bayangkan, kita tengok keadaan rumah kita, di mana kerusi kita bayangkan dalam minda kita, kerusi di mana di depan kita itu. Bahkan kita jalankan minda kita kepada kerusi itu. Dan yang paling mustahak, bila sampai itu kerusi, minda mesti pusing balik kepada kita. Itu kalau ada masa di rumah, cuba tengok kerusi di depan di tempat duduk, kerusi atau katil ke tempat kita dengan minda ni, kita bayangkan kerusi itu dan kita tujukan minda tu pada kerusi itu. Bila sampai, minda tu mesti pusing menghadap kita dan kembali. Mesti mau pusing. Dan di Singapura saya pun mengajar untuk keluar pintu minda, keluar pintu bilik darjah, pusing, masuk ke tingkap, balik semula. Saya ingat Zaitun Abu Bakar, Ustaz, penat Ustaz, pasti keluar masuk. Zainul pun daripada Batam, ya Ustaz, bisa buat. Jika kalian mau di rumah, boleh cuba ya minda itu keluar pintu, masuk di jendela, masuk balik pada kalian. Kalau dah boleh ini, maka kalian bisa arahkan minda kalian pergi ke Kaabah. Duduk sana. Yang rindu Rasulullah seperti saya, pagi-pagi lepas subuh, hadirkan minda di sana. Kalau enggak boleh jiwa, minda hadirkan di sana dan minda memberi salam. Assalamualaikum. Asal depan makam. Ya Rasulullah, itu raudah, pintu raudah. Pintu yang di raudah itu pintu yang saya masuk jumpa Rasulullah. Bukan pintu yang depan itu, bukan. Ini pintu. Kamu tahu yang ujung. Jadi
Kalian nampak, ini mesti faham minda yang sudah pergi umrah, yang sudah pergi haji. Pasal pengetahuan itu ada dengan minda. Jadi minda bisa pergi. Minda yang belum pergi nggak bisa lihat gambar, terus pergi nggak bisa. Ini pengajaran David Morehouse. Dia cakap menelusi gambar bisa pergi. Saya tidak setuju. Dia ada muslihah kerana dia CIA agent. Dia ada muslihah. Mesti kita ada pengetahuan tu dengan minda, baru minda bisa pergi. Kalau tidak, nggak bisa. Ada yang udah pergi, boleh bayangkan kalau orang pergi kat virtual reality, bayangkan download kan gambar Kaabah itu. Jadi seperti saya katakan, kita nak ingat Allah, kita masukkan ingatan Allah dalam minda. Bila kita nak pergi ke Kaabah, kita masukkan gambaran Kaabah tu dalam minda. Jadi Kaabah tahu kena pergi di situ. Dan dia ada pengetahuan sudah pergi di situ. Kita terus kata pergi, dorongkan dia pergi. InsyaAllah sampai. Jadi setiap pagi bisa pergi ke Raudah di depan makam Rasulullah dan beri salam. Beri salam. Bukan jiwa, minda. Bisa tu. Kadang-kadang kita hayal pun, kita hayal dah berbatu-batu jauh. Dan orang yang balik umrah atau hajj, dia bila salat, dia bisa merasakan dia dalam Masjidil Haram atau Masjidil Nabawi. Masih dia merasakan itu. Kerana itulah kita download atau turunkan gambaran yang ada dalam minda kita tu. Kita kata virtual reality, kita turunkan. Jadi kita rasa baru balik dari masjid umrah atau hajj, kita salat di rumah, kita rasa kita ada dalam Masjidil Haram. Keadaan tu ada. Itu kita download gambaran Kaabah. Jadi bila kita boleh gitu, kita punya minda tu boleh masuk ke dalam Kaabah balik, dalam Masjidil Haram balik. Dia tahu kat mana dia mesti berada. Itu pasal kita rasa kita ada di situ, walaupun jasad kita di Singapura. Jadi bila kita rindu pada Rasulullah, okey, kita yang sudah pergi umrah, kita masukkan itu ingatan Raudah, dan minda kita sudah tahu ke mana dia harus pergi, dan kita tujukan. Kalau kita betul dah boleh kita perintah minda kita tadi pergi keluar pintu, masuk balik jendela, pergi ke kerusi, balik semula, kita boleh perintah minda kita ke Raudah dan balik. Okey. Ini saya sudah dulu ajar peserta-peserta lama di Singapura. Alhamdulillah mereka bisa buatnya. Jadi kalau kalian mau praktis sendiri boleh, tapi kalau kalian semua mau saya bimbing, beritahu dengan Bayu, nanti kita akan bikin satu tazkirah khusus untuk ini dan yang lain-lain lagi yang kita akan jumpa selepas ini. Okey, itu tentang bebas, anggota bebas dan hati. Dan Rasulullah berkata, bila kita melakukan kesalahan atau dosa, hati kita berbintik-bintik hitam. Tapi bila kita taubat dan kita balik semula ke pangkal jalan, hati itu bersih semula. Perbaikilah hatimu sebab jika ianya baik dan akan baik ke seluruh tingkah lakumu. Dan kita tengok ni, kalau kita berdosa dan seterusnya, minda kita berbintik-bintik hitam.
Itu yang Rasulullah berkata, di dalam diri anak Adam ada segumpal daging, apabila segumpal daging itu baik, maka baiklah seluruh tubuhnya. Dan ingat tadi saya ajar, minda tidak rusak, yang rusak itu otak yang rusak. Jika otak rusak, maka minda tak boleh bekerja kerana otak rusak. Kamu tidak boleh berbasikal atau kamu tak boleh bersepeda atau basikal kalau sepeda atau basikal itu rusak. Jadi otak pun rosak, maka minda tak boleh bekerja. Jadi itu Rasulullah kata, kalau rosak ni, rosaklah seluruh tubuhnya kerana hati tidak boleh menjalankan kerja. Hati menjadi rosak. Lepas tu dia banyak bintik-bintik hitam. Jadi itu secara menyeluruh tentang minda, tentang jiwa atau minda. Dan kita sekarang masuk roh juga secara menyeluruh, bukan secara intipati nanti di syarahan yang seterusnya. Ini secara menyeluruh. Roh dicipta, itu saya katakan dicipta. Aku meniupkan roh ciptaanku dicipta. Roh tidak dilahirkan, ingat. Jadi kita tengok ni, ini roh kita dicipta. Kan? Tapi ini roh yang kalian lihat ni, saya nak sampaikan. Ini roh rupanya mengikut Lauh Mahfuz. Rupa asal roh kita tidak tahu macam mana. Masa dalam alam azali rupa dia lain. Bila dia masuk ke bumi, masuk ke dalam jasad bayi, maka dia kena pakai rupa bayi itu. Naklah kamu hidup mengikut kitab yang tergantung di leher bayi itu takdir. Sehingga hari kebangkitan. Jadi rupa bayi itu terpaksa dia menjadi rupa bayi. Walaupun kita tahu tadi, roh 33, tetapi dia bila masuk ke dalam bayi, jasad bayi, dia mesti berlakon seperti bayi. Walaupun dia 33, kerana itu kita tengok kanak-kanak walaupun mereka kecil, mereka mahu menjadi macam orang dewasa, pakai lipstick lah, pakai kasut tinggi lah, budak-budak. Pasal dalam itu 33. Berlakon sebagai bayi. Dan bila kita dah TUA, rambut dah putih, seperti No, saya, Lob kan, dan sayang kita bersahabat Ridwan dah pergi, aku boleh buat. Cuma rambut putih kan. Kita pun ingat kita masih kuat. Kan? Kita dari segi dalam tidak rasa TUA langsung. Kan? Bila tengok cermin, astagfirullah. Tapi dari segi dalam tidak. Pasal 33. Jadi roh ini dia berlakon. Jadi rupa roh itu bila dia masuk daripada alam azali, dia masuk ke tubuh bayi itu, dia mesti berlakon mengikut muka bayi itu. Kalau muka dia muka Melayu macam saya kan, apa boleh buat kan? Hidung kena langgar steamroller flat kan. Melayu kan? Cakap ya, bukan komplain, cakap kan. Kalau dia masuk badan yang orang putih, wah tajam hidung. Dia masuk badan India hitam, ada yang India putih juga. Dia masuk badan Cina kuning. Dia mesti ikut. Jadi kalau kita tengok ni, roh ni tengok, muka dia sama. Roh dengan jasad sama muka. Kerana roh itu mesti ikut muka jasad tu. Pasal itulah Lauh Mahfuz. Kamu mesti mengikut doa, kamu mesti mengikut kitab ini sehingga hari kebangkitan. Jadi jiwa itu atau roh itu mesti ikut praksana ni atau infrastruktur yang bersama, muka semua sama. Yang roh muda dan berumur 33 tahun. Ini hadis. Pasal dia diciptakan 33, dia tetap 33, tapi dia kena berlakon. Bila masuk ke badan bayi itu,
Dan kita tahu kenapa dia dah dewasa, kita tengok di alam azali. Alastu bi rabbikum. Allah berfirman. Maka kita jawab, bala. Allah berfirman, aku mengambil kesaksian terhadap jiwa mereka. Kalau dia tidak dewasa, kalau jiwa tidak dewasa, bagaimana mengambil kesaksian? Kalau jiwa tu taruh 6 bulan, jangan nak ambil kesaksian. Jiwa itu, roh itu 33. Itu pasal Allah boleh ambil kesaksian. Kesaksian. Dan jiwa itu terpaksa berlakon mengikut takdir, kitab perbuatan kita, amal perbuatan kita yang sudah terkalung di leher roh kita. Dan tidak ada, kita akan ikut sampai hari kebangkitan. Berarti roh yang bersambung dengan minda menjadi jiwa akan berlakon mengikut takdir kita, buku hidup kita, sehingga hari kebangkitan. Kamu akan hidup menurut terkandung dalam kitab Allah sampai hari kebangkitan. Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, tidak ada pilihan. Itu pasal Muhammad Rafi selalu kata, tak ada rencananya teguh. Dia selalu pakai rencananya teguh, ketetapannya tidak akan berubah. Ini Muhammad Rafi selalu pakai. Ini dia. Kita terpaksa ikut. Dan tempat roh. Ini tempat roh. Dan tempat roh itu dekat dengan jantung. Ini Nabi Isa berkata, dekat dengan jantung. Dia mikro, kecil. Kecil. Dan dia adalah tenaga. Roh itu dengan roh itu tenaga. Dengan roh ada tenaga itu kudrat. Berarti Allah memberi sedikit dari sifat-sifatnya untuk kita menguruskan hidup kita. Dan itu Profesor Ramadan berkata, sifat ilmu, kudrat, iradat dan lain-lain. Kudrat. Jadi dengan roh tu ada tenaga. Tenaga. Semasa kita berjaga, ya. Jadi bila kita bangun tidur, roh tu dia bertenaga, dia akan merayap ke seluruh anggota kita dan bersambung dengan mindah kita, dan kita boleh meneruskan hidup. Jadi kita tengok ni, dia merayap, dia berkembang seluruh, berkembang. Jadi kita boleh bergerak, kaki, tangan, anggota kita bergerak. Dan bila dia bersambung dengan mindah, maka kita sudah ada pilot atau commander. So, ini seperti bila minda tu seperti pilot, dan anggota badan tu sebagai pesawat, dan roh tu sebagai dia punya wayu-wayu. Jadi pilot tu in control. Jadi bila kita bangun pagi, roh kita yang kecil itu, yang duduk di dekat hati kita itu, dia akan berkembang dan seluruh anggota kita dan bersambung dengan minda. Bila bersambung dengan minda, maka minda kita akan mengambil kontrol dan memberi arahan. Minda akan berarahan. Tetapi kadang-kali bila roh kita berkembang, dia tidak dapat sambung dengan minda kerana syaitan blok, syaitan tahan. Itu kita kadang-kali kata kita tertekan. Kadang-kali kita kata kita diduduk oleh syaitan, badan kita diduduk oleh syaitan. Maka kita punya roh tidak dapat bersambung dengan minda. Maka minda menjerit, oi, kenapa badan aku tak boleh bergerak? Kenapa? Kita menjerit, adik kita sebelah tak dengar. Pasal apa? Kita menjerit dengan minda. Minda kita itu menjerit. Pasal enggak bisa dengar. Oh, kenapa tak boleh bergerak? Kenapa ni?
Itu dipanggil sleep paralysis. Sleep paralysis. Kalian adalah sahabat saya. Jangan menjerit. Menjerit orang tidak bisa dengar. Pasal kalian menjerit dengan minda, mereka orang itu kasyaf. Atau mata ketiga dia terbuka, dia bisa dengar. Kalau enggak dengar. Walaupun di sebelah adik, kalian enggak bisa pegang dia, pasal enggak bergerak. Kan? Pasal tidak bersambung dengan minda dan diduduk tahan oleh syaitan, dia tak boleh bergerak. Apa yang kalian harus buat ialah azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan. Jadi benda yang duduk, yang menahan akan lari. Tak boleh tahan. Saya peringat satu hari saya pergi wisata di Terengganu. Dia ada satu hotel yang tepi laut, dia macam chalet lah. Saya dah lupa nama dia, Aroma, saya dah lupa. Jadi malam itu saya bergaduh dengan yang gaib di situ. Dia kata saya datang tempat dia mengganggu dia. Saya bukan datang mengganggu, saya mau wisata. Tapi dia tak suka saya datang. Dia punya macam chalet tu, tak suka. Kamu datang sini mengganggu. Saya kata, saya bukan mengganggu, saya mau wisata. Dia kata mengotorkan tempat dia. Jadi bergaduh. Dia panggil hantu dia. Besar. Seperti kalau tengok di TV Casper itu hantu Casper sebesar gitu. Hantu datang peluk saya. Peluk. Dan datang ilham, azan. Saya pun azan, meletup dia. Jadi kalau kalian mengalami sleep paralysis atau tidak boleh bergerak badan, maka minda hendaklah azan. Dengan minda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terus minda azan sehingga dia lari. Dia tak boleh tahan. Itu semasa jaga, semasa tidur. Semasa tidur Allah pegang jiwa kita. Jadi ingat, semasa kita bangun terjaga, tenaga yang dengan roh tu dia merebak seluruh anggota sampai ke minda kita bercantum. Tetapi bila kita mau tidur, anggota tu kembali semula kepada roh kita menjadi kecil balik di dekat dengan jantung kita, maka Allah pegang jiwa ini. Pasal ingat, minda pendengaran-penglihatan tidak tidur. 24 jam dia tak tidur. Pasal ada orang yang tak boleh tidur seumur hidup. Jadi Allah mesti pegang. Itu firman Allah, aku memegang yang belum mati di waktu tidurnya, jiwanya. Jadi bila tenaga tu turun pada roh menjadi kecil balik, Allah pegang roh itu. Jiwa itu, pegang jiwa itu, maka baru kita bisa tidur. Kan? Minda pun turun bersama. Minda pun turun. Minda turun bercantum dengan roh dekat jantung kita itu, Allah pegang jiwa kita. Itu firman dia, aku pegang jiwa mereka yang tidur. Baru kita bisa tidur. Jadi kalau kita lihat cucu-cucu yang jahat lari sini, baru kita kata, dia tidur. Barulah aman rumah ini. Kata dia lari, saya lari. Bikin kotor, bikin bising. Kamu mau tidur, dia pijak perut kamu. Ini cucu. Jadi kalau kita mau tidur, semua tenaga tu balik semula kepada roh yang kecil itu. Termasuk minda kita juga turun. Kerana itu bila orang tidur, kepala dia terturun. Terturun kerana minda tu terturun. Dan bersambung dengan roh menjadi jiwa, Allah pegang jiwa tu semasa kita tidur. Dan kita tengok ni, satu contoh, tengok dia tidur.
Itu dia, kita semua terturun, tenaga tu sudah tak ada. Jadi anak perempuan tu yang berduduk tu terbalik. Pasal semua tenaga tu sudah turun. Jadi tangan pun dah jadi melemah. Kaki sudah jadi longlai. Badan longlai, kepala longlai, berdebung. Jadi bila kita ingat, bila kita jaga tenaga dengan ruh tu, dia membiak dan bersambung dengan minda. Dan kita boleh uruskan hidup kita. Bila tidur, dia kembali balik. Itu yang Nabi Isa berkata, bila tenaga roh dengan minda bersambung, itu menjadi jiwa, maka kita bisa menjalankan hidup kita. Itu. Ini bila kita sakratul maut. Jadi bila kita tidur, Allah pegang jiwa kita. Bila kita bangun tidur, Allah lepaskan. Tetapi bila kita sudah sampai masa untuk kita mati, maka Allah akan hantar roh tu ke kerongkong kita. Itu ke kerongkong kita. Dia hantar roh kita ke kerongkong kita. Tidak dilepaskan, dia hantar ke kerongkong itu, surah Al-Waqiah. Maka alangkah eloknya kalau semasa roh seorang tu dari kamu yang hampir mati sampai ke kerongkongnya. Okay. Dari kerongkong ini, roh akan melewati mata. Mata mula-mula gini, kerana roh melewati mata, maka mata menjadi ini. Tengok. Macam mana drawing, best. Kan? Ini dia. Kan? Mereka takut hari yang padanya berbalik pandangan. Bila roh tu melewati mata, mata terpusing. Itu pandangan terbalik. Itu surah An-Nur 24-37, berbalik pandangan, mata terbalik, menjadi mata putih. Itu orang mati selalu mata putih yang tinggal. Pasal bila roh melewati mata tu mengikut sampai terpusing, tinggal mata putih. Tinggal mata putih, roh masuk di antara kedua mata tu ada lorong yang pergi ke otak. Itu yang dipanggil nose brain pathway dalam sains. Dia masuk tu, nampak yang jarum tunjuk. Dia masuk ke situ. Dan mata mengikut. Ini yang berbalik pandangan, dan Rasulullah ada bersabda, bila orang tu nak meninggal dunia, mata mengikut hati. Mata mengikut jiwa. Itu ada hadis dia, saya tak masukkan di sini. Jadi bila dia melalui itu terowong atau lorong di antara kedua mata tu, dia masuk ke dalam minda kita atau otak kita, dia berpusing. Itu berkata terbaliknya hati. Ini minda, terbaliknya hati. Bila terbaliknya hati, masuk mana? Roh tu masuk menerusi terowong di antara kedua mata, mata mengikut menjadi putih. Lepas tu roh tu terpusing, dalam minda kita terpusing menghadap ke depan, jadi naik, dia terpusing menghadap ke depan, terbuka jendela di antara kedua mata, terbuka. Jadi itu yang dikata berbalik hati, mana terpusing di sini. Kan kita punya jiwa terpusing, terbuka. Bila terbuka, kita boleh tengok ni, nampak ini kita punya roh. Dan ini daripada Buddhis saya pinjam. Pasal cari tak ada, orang faham ni. Ini minda kita masuk sini. Kita punya jiwa dah masuk sini. Dah masuk. Jadi ini yang dikatakan berbaliknya hati. Dia masuk, dia terbalik, terbuka mata ketiga. Kan? Maka roh terkeluar. Terbuka mata ketiga, roh terkeluar. Dan kita boleh tengok di sini.
Udah Mel. Udah. Tenang lagi. Udah mau kata lagi dah. Ya udah enggak lagi dah. Udahlah Bu. Sakit bang. Tengok mata ketiga keluar, terbuka, roh keluar, ya. Roh keluar. Jadi bila orang nazak tu, begitulah sampai mata terkeluar, roh terkeluar. Maka roh ini akan berjalan. Itu yang pernafasan kita. Itu sakaratul maut. Ditolak oleh ombak maut, roh kita pergi ke pintu alam barzakh. Dia tolak dia sampai ke pintu alam barzakh. Gelombang nyawa kita tu menolak kita, roh kita pergi ke alam pintu alam barzakh, roh kita. Dan di situ kita akan dengar gargarah. Gargarah ni ya suatu bunyi di halqum. Ini yang hadis Rasulullah. Sesungguhnya Allah menerima taubat seorang hamba-Nya selagi dia tidak mengalami gargarah, sejenis bunyi dari kerongkong. Jadi kita yang nak bantu orang yang nazak, dan ini dah diajar pada semua sebelum ini dan semua sudah praktiskan, alhamdulillah okey semua. Dalam 10 minit kita dapat bantu mereka kembali ke rahmatullah. Kita hanya dengan mindah kita dalam bilik itu, kita dengan mindah kita panggil nama yang sakit. Tapi kalau kita adalah mahram, kita boleh pegang tangan, mak, ni anak mak Ali, mak ni Ali mak, anak mak mak dengar apa Ali ajar mak. Kalau kita bukan mahram, kita dari jauh kat dalam bilik tu, kita panggil nama dia Kadir. Ini Ali dengar apa saya ajar kamu. Tengok pernafasan dia. Dia tu sakaratul maut, dia bergelombang maut tu, kita nampak gelombang. Jadi kita ajar ikut mak. Allah. Jangan cepat. Begitu saya Allah.
Dan tengok gelombang dia akan ikut synchronize, ikut sama. Berarti dia sudah ikut kita. Kita bantu sehingga bunyi gargara. Bunyi gargara kita mesti berhenti. Dan tak usah lagi sambung berhenti. Selagi belum, kita ikut mak. Jadi kadir, itu ahli dia tengok kadir pernafasan dia. Bila dia synchronize, dia ikut sama dengan kita perentak. Kita kata minda kita Allah, Allah, Allah. Dan dia punya rentak pernafasan dia ikut Allah. Dia boleh nampak Allah, ikut. Bantu dia, insyaAllah dalam 10 minit perkara akan beres. Dan kita semasa seminar di Johor, ada satu jemaah di Malaysia berkata, Ustaz, kita gunakan ni, Pak, saya gunakan ni pada sahabat saya yang bukan Islam, Ustaz, kawan baik saya. Bila dia nazak, saya ajar dia ni, Ustaz, dengan minda. Dan saya tengok dia ikut, Ustaz, synchronize sama. Dan Alhamdulillah, dia beres, dia meninggal dengan baik, Ustaz. Baru kita tahu ini boleh pakai pada yang bukan Islam juga. Baru kita tahu lah. Saya belum pernah try. Tapi jemaah ni bilang, berarti ini pun kita boleh ajar pada yang bukan Islam. Kita pakai minda, kita ajar. Dan Alhamdulillah, saya ada pengikut saya lebih dari 60 orang yang bukan Islam. Saya sudah ajarkan lah. Kalau dia nak ikut lah. Bila bunyi gargara tu, di sini kan, kita berhenti, kerana itulah masa minda atau hati dikeluarkan menerusi mata ketiga atau tingkap itu untuk menyusuli roh yang tunggu di depan pintu alam barzakh. Kerana mau masuk dalam alam barzakh. Jadi minda mesti ikut. Dan satu sahabat juga kita menceritakan pada saya, dan juga satu pengetahuan kita dapat tahu, dia kata, Ustaz, mak saya nazak lama, Ustaz. Dia tunggu saya balik, Ustaz. Saya ada flight kan. Flight saya sampai rumah, saya pegang tangan mak saya salam dia, cium dia, minta maaf dia. Lepas tu dia pun meninggal dunia. Saya rasa mak saya menunggu saya, Ustaz. Semasa dia nazak itu, pasal dah bunyi gargara semua, adik saya cerita. Tapi masih menunggu. Jadi pendapat saya, mungkin ya, walaupun bila minda dah menyusuli roh, dah bersatu menjadi jiwa depan pintu alam barzakh, selagi dia belum masuk, dia boleh tunggu, kan? Tunggu untuk sesiapalah yang dia rindu tu. Dan mungkin juga di alam, di lauh mahfuz tertulis dia bisa tunggu. Itu satu pengalaman yang saya tahu bisa menunggu. Lagi satu saya nak mau beritahu. Berarti selagi jiwa tu belum masuk ke alam barzakh, memori masih ada. Memori masih ada. Bila dia masuk ke alam barzakh, tertinggallah memori semua. Dan sebelum dia masuk alam barzakh, rupa dia, rupa dunia tu masih ada. Bila dia masuk pintu alam barzakh ditutup, maka rupanya berbalik asal seperti rupa roh yang turun dari alam azali sebelum kita lahir dan menjadi 33. Dan segala perkara dunia ditinggalkan di luar pintu alam barzakh. Jadi alam barzakh, barzakh mana? Alam yang memisahkan. Barzakh itu memisah. Ya, alam yang memisahkan alam dunia dengan alam tempat kita berehat sesudah berlakon berpuluh-puluh tahun atau bertahun-tahun atau berbulan ke berhari di dunia. Dan kita masuk dalam alam barzakh, kita tinggalkan semua di belakang. Kita kembali ke asal
roh kita sebelum turun dalam dunia, roh dalam alam azali 33 tahun. Balik semula rupa roh, balik semula. Bukan rupa dunia ni. Tidak ada rupa. Rupa dunia ni dia bersinambungan dengan kitab kita, kitab takdir kita. Kitab takdir kita dah tak ada lakonan lagi. Jadi kita masuk alam barzakh, kita punya baju ataupun jasad kita sudah ditanam, dah tak ada lakonan lagi. Kita sudah keluar, masuk alam barzakh untuk berehat. Kita keluar balik menjadi roh kita yang 33 tahun yang turun dari alam azali. Semua berkaitan dunia tertinggal di luar pintu alam barzakh. Kita tengok di sini. Bila dah bunyi gargarah, lepas tu kita pernafasan berhenti. Lepas tu kita pernafasan berhenti. Pernafasan berhenti. Lepas tu nyawa ditarik dari atas atau di bawah. Malaikat mencabut nyawa kamu, mematikan kamu, dan jasad ditanam. Okay. Dan di sini kita tengok dalam firman Al-Quran, Allah berfirman, kau wahai Muhammad tidak dapat menjadikan orang-orang yang dalam kubur mendengar. Engkau tidak lain hanyalah seorang rasul pemberi peringatan. Engkau tak boleh mendengarkan orang-orang dalam kubur. Tak boleh dapat kita tak dapat komunikasi dengan mereka. Mereka tidak akan mendengar apa kita buat. Kan? Dan jasad mereka akan dimakan oleh bumi. Itu pasal kaum mazhab Maliki, terutama Wahabi, Salafi ni semua, diorang tidak terima talqin semua, tak terima. Ini semua bid'ah. Ma rabbuka, siapa Tuhan kamu, siapa ini, tolak. Dan mereka lah adalah satu dari ahli sunnah wal jamaah, satu mazhab dari ahli sunnah wal jamaah. Dan mereka berkata, mana ada Rasulullah, ada di kebumikan ada dibaca talqin. Umar, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, sahabat-sahabat lain. Ada dibacakan talqin? Tak ada, itu pasal mereka tolak. Ya. Dan banyak juga menolak, dan saya juga mengatakan hadis seksa kubur ni lemah. Hadis ahad diriwayat oleh Anas bin Malik seorang. Ahad. Tidak kuat. Kerana apa? Juga dikatakan, kenapa umat Muhammad saja diseksa kubur? Dalam Taurah tak ada, dalam Injil tak ada. Kerana kalau diseksa daripada kita yang lahir pada fasah ketiga dan sampai fasah kelima baru kiamat, berarti 6 bilion tahun kita diseksa. Syurga neraka cuma fasah ke-5 sampai ke-6, 2 bilion tahun. Berarti seksa kubur tu lebih berat di neraka. Jadi ini hadis lemah bagi saya, hadis ahad yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik seorang saja. Dan kita tengok mazhab Maliki, terutama Wahabi, Salafi tidak mau terima. Pasal ini tidak dipraktikkan oleh Rasulullah dan sahabat. Ya, tidak ada talqin masa-masa mereka. Nah, itu biar dia dengan dia bergaduh, dia berpasang kan. Jadi ditanamkan, dan di alam barzakh kamu tinggalkan belakang kamu apa yang telah kami kurniakan kepada kamu. Bila kita masuk tu alam barzakh, tertinggallah buku takdir kita, memori kita, ingatan kita, semua tinggal termasuk
segala perhubungan antara kita terputus. Kita dah balik asal. Kembali menjadi roh yang turun dari alam azali sebelum kita lahir. 33 rupa roh, bukan rupa muka kita lagi di bumi ni kerana suatu tertinggal. Rupa itu terikat dengan buku kitab kita, itu buku takdir kita. Jadi ini alam memisahkan. Macam mana kita nak balik? Tak boleh balik. Buku dah tutup. Peranan apa kita nak balik? Peranan apa? Nak jadi apa? Kan? Usup dah ditanam, dah dibakar. Ditanam, dah busuk. Jasad dekat dalam bumi. Apa? Tak boleh. Oh, tu putuslah hubungan antara kamu. Tak ada lagi. Kalau tak putus hubungan, ya Rabbi, huru-hara alam barzakh. Fatimah nangis, Rohaya nangis, Sahrimah nangis. Malaikat dia, kenapa kau nangis? Aku rindu anak aku baru lahir. Aku rindu anak-anak aku. Nangis, menangis huru-hara alam barzakh. Nangis kan? Habis si kadi aku nak balik. Kenapa aku pergi urusan belum habis? Aku kontraktor tahu. Aku baru bikin separuh ni. Lagi separuh belum aku nak turun. Habis kan. Habis kecoh. Betul lah. Huru-hara kan. Wah, aku nak balik. Aku tak nak tinggalkan isteri aku. Dia sakit-sakit tu. Aku seorang yang jaga dia. Aku nak balik. Huru-hara. Alam barzakh kan malaikat pun give up. Ya Allah, tak boleh tahan ni kan. Itu pasal. Maka tertinggallah belakang kamu apa telah kami kurniakan kepada kamu. Semua ingatan, memori tertinggal. Semua. Kita tidak ingat lagi. Ini pandangan sufi. Ya. Kamu nak ikut pandangan syariah, kamu bersyukurlah. Ini pandangan sufi, ada dalil-dalil dia. Kita pegang pada dalil-dalil ini. Ya. Dan kita 33 umur balik. 33. So, macam mana jadi nenek kau dah 33? Walaupun dia mati umur dia 90, 80, 70, 33 kan. Dan di hadapan mereka adalah alam barzakh, alam yang barzakh itu memisahkan hingga hari mereka dibangkitkan. Tidak dapat. Pasal kita tak ada cerita dari orang yang masuk alam barzakh keluar balik cerita pasal alam barzakh, tak ada. Cuma Lazarus saja, bila dia dihidupkan oleh Nabi Isa AS setelah mati beberapa hari, bila kembali hidup, dia pun tak dapat ingat bagaimana alam barzakh. Tak dapat ingat. Allah tidak izinkan. Begitu juga bila kita ni semua, kita turun dari alam azali ke dunia, kita tidak ingat hidup kita di alam azali. Kita tidak ingat pun yang alastu bi rabbikum. Tidak ingat. Bukankah kita ingat? Allah tidak kasih kita ingat. Bila kita turun, itu sudah dilupakan, tertinggal. Kita hidup dengan buku baru. Bila kita meninggal dunia, kita masuk alam barzakh, semua tertinggal. Dan kita balik 33 tahun, masuk alam barzakh. Relax, itu transit. Transit untuk hari kebangkitan. Duduk, so, tak ada agama, tak ada sembahyang, tak ada salat, tak ada puasa. Relax. Dah berlakon penat, relax. Hari kebangkitan, kita akan dibangkitkan di bumi yang lain. Bukan bumi ini. Bumi yang lain. Bumi yang lain. Dan kita tengok di sini. Itulah kita hidup. Kita hari sehingga hari kebangkitan. Mana kita akan mati, tak berlakon lagi, kita relax, mengikut buku ini relax, sampai kita dibangkitkan. Ada tengok di sini. Kita diberi jasad yang baru. Jasad yang baru. Bila kita dibangkitkan, kita diberi jasad yang baru, bentuk kejadian yang baru. Kalau kita fikir sejenak, kita semua dah jadi 33 tahun lah, jasad yang baru. Awak panggil saya tok, siap saya juta sekali. Ujang saya 33 tahun.
Sekarang tak boleh bilang rahsia. Haji Samsudin Bonggeng. Kita 33, Pak Dekam 33 no. Maka kita tuk kita contoh apa? Kejadian yang baru, jasad yang baru 33 umur. Kalau kita fikir panjang di sini. Apa dosa jasad yang baru nak masuk neraka? Ini jasad baru kan? Fikir tentang itu kan. Dan tiap-tiap perkara yang mereka lakukan ada tertulis dalam kitab surat amal mereka yang tergantung mereka. Dan tiap-tiap perkara yang kecil semua surat tertulis. Dan pada hari itu yang buku amal kita terbuka depan kita. Seperti video lah kita tengok. Dan tiap-tiap seorang itu kami kalungkan bagian nasibnya di lehernya. Itu masa kita lahir. Dan pada hari kiamat, kelak kami akan keluarkan kitab kita keluarkan tengok kitab kita tu atau video kita tu dari awal hingga akhir dan bacalah atau tengoklah kitabmu atau video kamu, cukuplah ini jadi penghisap bagimu. Ini dia sudut ahli sufi. Kalau syariah mesti ada kanan, di kiri, di depan kita. Sudut sufi tidak, semua dapat tengok video dia sendiri. Video dia sendiri. Dan Allah lah memutuskan. Jadi kalau ada perselisihan faham di antara ulama sufi dan ulama daripada syariah, kita serah pada Allah. Tapi jangan menghukumlah. Jangan menghukum. Nampak orang kafir mesti masuk neraka. Nampak orang berdosa besar mesti masuk neraka. Jangan menghukum. Pasal Allah sedia mengampunkan iblis dan kuncu-kuncu dia. Sekiranya mereka berkata, ya Allah, aku sudah berdosa, ampunkan kami. Allah akan ampunkan dan letakkan mereka kepada posisi sebelum dihalau daripada syurga. Allah mengampunkan orang yang bunuh 100 orang. Allah mengampunkan pezina atau pelacur yang sudah berumur. Ampunkan. So, jangan kita menghukum kerana Allah rahmat dia mendahului kemurkaan dia. Kita tak ada rahmat, dia ada. Dan ada perselisihan faham. Kita serah pada Allah, apa juga perkara agama yang kamu berselisih pada hukumnya, pemutusnya adalah Allah. Jadi kalau kita dikatakan kita ada khilafiyah di sini, serah pada Allah. Hakim yang demikian kekuasaannya ialah Allah, Tuhanku. Kepadanya lah aku berserah, kepadanya lah aku kembali. Jangan menghukum. Kan? Ada dalil masuk neraka, ada dalil masuk syurga, semua ada. Kamu tidak akan kamu tidak akan beroleh sebarang penolong dan pemberi syafaat selain daripada Allah. Tengok. Ini apa tu? Firman. Tidak ada. Jadi kita berhenti di sini. Ini secara menyeluruh perjalanan jiwa itu. Sebelum tazkirah yang akan datang, kita akan masuk lebih mendalam tentang fungsinya minda, fungsinya ruh lebih mendalam. Maka saya balik kepada Bayu. Ya, terima kasih Ustaz. Alhamdulillah sahabat semuanya, barusan saja sudah kita simak jiwa yang pertama yang insya Allah nanti akan berlanjut lagi lebih dalam di minggu ke depan. Ustaz, nampaknya hari ini mungkin tidak cukup waktu untuk soalan atau pertanyaan Ustaz. Soalan yang sudah masuk ini saya akan tampung dulu Ustaz, untuk insya Allah di muzakarah nanti kita akan sampaikan kembali Ustaz. Jadi mungkin kita lanjut ke zikrullah saja Ustaz. Sudah pukul 10 Ustaz. Baiklah, minta maaf karena panjang sangat ya topiknya ini. Ya. Jadi insyaallah kita akan muzakarah mungkin di minggu depan ya. Baiklah, kita
masukkan dalam minda kita Allah, ingatan Allah. Kan? Lepas tu kita tumpukan mata hati tu, naikkan, tumpukan pada ingatan Allah dan bertahan istiqamah. Bismillah, jemput.
Sudah 5 menit, Ustaz. Alhamdulillah. InsyaAllah kita berjumpa lagi di minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.